Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Je suis Amal Zameli, je suis une bookstagrammeuse et je suis devenue récemment une booktubeuse aussi avec Dora Widel. On a lancé la chaîne Bookarazi. Laila Bezine m'a invitée pour participer à un événement, ou plutôt une collaboration entre Medina Book Club et la médiathèque de l'Institut français. Dans le cadre de cette collaboration, on choisit un thème اللي هما معناها في les thèmes اللي هما اقترحوهم علينا. نختاروا فيهم 3 كتب، نختاروا ان تيم وفي التيم هذاك نختاروا 3 كتب نحكيو عليهم. انا جي شوازي لو تيم دو لوتر وباش نحكي على 3 كتب. دونك الكتاب الاول اللي اخترته هو l'étranger d'Albert Camus. و bon هو une œuvre معناها كيما l'étranger. Ça peut prendre des heures معناها pour la présenter. باش نحاول اني نحكي عليها في اقل من دقيقتين. احنا معناها في الكتاب هذايا قاعدين نتبعوا في البروتاغونيست اللي هو ميرسو، واللي هو قاعد يعيش معناها في une expérience d'absurde, une initiation à l'absurde تنجم تقول. وفي l'expérience هذيا معناها on découvre la philosophie d'Albert Camus في السيكل الاولاني نتاعو، على خاطر l'étranger هو le premier roman اللي كتبه كامو، واللي هو appartient للسيكل d'absurde اللي فيه معناها 4 كتب. donc revenons à l'étranger. علاش انا معناها تصورت اللي l'étranger ينجم il appartient à la catégorie de l'autre، على خاطر في القصة اللي عاشها ميرسو هو il était l'étranger، و il était l'étranger على خاطر il était trop différent. ومن اول لحظة معناها في الكتاب، من اول فراز on le juge، soit les personnages اللي دايرين بيه، soit احنا معناها comme des lecteurs. la première phrase est tellement choquante لدرجة اللي احنا ما نقبلوهاش معناها on est peut-être un peu révolté. la première phrase اللي هي aujourd'hui ma mère est morte ou peut-être hier. C'est une phrase très très choquante et connue dans le monde de littérature. donc انا حسيت معناها j'ai eu l'impression وقت اللي نقرا في l'étranger وسورتو في البروسي نتاع ميرسو اللي هو ما كانش قاعد يتحاكم على خاطره الى كومي ان كريم، اما على خاطره il était l'autre, il était différent، على خاطره il était un peu trop indifférent. donc حاكمناه وحاكموه في l'œuvre هذيا مش على خاطره voilà il a commis un crime، اما على خاطره il n'a pas réagi convenablement وقت اللي امه ماتت etc. donc il était l'autre, il était l'étranger en question. donc الكتاب الثاني اللي اخترته هو l'occupation d'Annie Ernaux. أني إرنو ديما تكتب حاجات autobiographiques، تاخد des expériences qu'elle a vécues وتحكي عليهم في des œuvres. في الكتاب هذايا حكيت على une expérience un peu particulière اللي هي elle a eu un amant و cet amant il était marié. donc هي elle a développé une sorte d'obsession pour cette femme inconnue، ولدرجة اللي ولات elles se sont occupées par cette femme. على هذاك الكتاب اسمه l'occupation. الكتاب مش كبير برشا في الحجم، ما il est très intense، وسورتو انا حسيته il décrit l'autre quand il devient plutôt une obsession. وقت اللي نوليو معناها عايشين على الفكرة متاع l'autre. donc هذايا الكتاب الثاني c'est juste une petite présentation. الكتاب الثالث اللي اخترته هو كتاب اسمه موسم الهجرة إلى الشمال، الطيب صالح اللي هو c'est un écrivain soudanais. الكتاب il est très connu معناها il est devenu un classique في الليتراتور arabe، وترجم ظهر لي زاد الفرنسي، ظهر لي ولا اسمه la saison de migration vers le nord ولا une saison de migration vers le nord، ظهر لي حاجة هكا معناها. في الكتاب هذايا نتبعوا لو بيرسوناج برينسيبال والبروتاغونيست نتاعنا اللي هو مصطفى سعيد.
واللي à travers وهو اللي هو اللي était un étudiant اللي مشى يعيش في بريطانيا ولا في لندن pour étudier و à travers وهو نعيشوا معناها cette relation conflictuelle entre notre monde peut-être et le monde occidental à travers cet étudiant qui اللي خلى معناها حياته في السودان ومشي بلوتو يقرا في بريطانيا ونعيشوا معاه son propre tiraillement على خاطر هو يحب معناها يتبنى الفكر معناها الاوكسيدنتال ويولي مواطن معناها بريطانيا ما في نفس الوقت ما ينجمش يتخلى على لي تراديسيون نتاعو دونك هذيا معناها اون جينيرال الفكره نتاع موسم الهجره الى الشمال. جيسبر اللي يعجبوكم لي 3 اوفر اللي اخترتهم وكان تقراوهم. سي جوست اون بوتيت بريزونطاسيون ما نجمش نحكي لكم معناها دون مانيير ديتايي على الكتاب اما حاولت هاكا نفسر لكم علاش اخترت كل كتاب في الكاتيجوري دو لوتر. دونك فوالا نقول لكم stay safe stay home و à la prochaine.